Nang saat ini nih, saat ini kan ulama bukan hanya MUI Kabupaten Hulu Sungai Selatan kan, ini saduniaan, boleh dikatakan saduniaan ulama kan. Sebelum kita di Indonesia, di Saudi sudah, di negara-negara di Mesir sudah, di Timur Tengah secara umum sudah. Napa ijtihadnya, yaitu apakah saat ini sembahyang berjamaah dan sembahyang Jumat itu boleh ditinggalkan. Kan permasalahannya toh kayak itu, pertanyaannya toh kayak itu. Sembahyang berjamaah inilah supaya kita ketahui asalnya hukumnya fardu kifayah. Kayak itu dulu lah nyanyi, memang khilaf ulama tuh ada mana sunat muakkad bener aja ta. Cuma nang mau tamat di dalam mazhab kita sembahyang berjamaah itu hukumnya fardu kifayah. Arti fardu kifayah itu di dalam satu kampung itu harus ada nang manggawi walau berdua. Jadi ada di kampung itu masjid dan kadada saya kuikong nang manggawi itu sakampungan berdosa. Tapi bilanya ada sudah berdua, nang lain kada berdosa, cuma nang dapat pahala cuma nang berdua tadi juga kayak itu, cuma nang lain sekadar kada berdosa. Itu fardu kifayah ngarannya. Jadi di setiap kampung wajib ada nang berjamaah dan harus di tempat nang umum, nang diketahui. Di rumah bener aja berduaan ya tuh kada boleh juga, karena itu kada, karena tujuannya supaya syiar itu tersebar ketahuan di situ kampung Islam. Tuh ini asal dulu kita nang penting memahami hukum asal gitu. Adapun sembahyang Jumat itu fardu ain. Kada gugur dengan orang 40 100 selama ada nang wajib kada ada uzur, lalu ada 4 sembahyang berdosa haram. Asalnya kayak itu. Nah sekarang ketika kita sudah ada kemungkinan penyebaran penyakit kayak itu dan untuk menghentikan siklus tadi kita harus menjaga supaya jangan ada bakumpul nang banyak. Lalu pertanyaannya, bolehlah kada dilaksanakan sembahyang berjamaah, bolehlah kada dilaksanakan sembahyang Jumat. Disinilah ulama berijtihad. Nah, di sini menggunakan ijtihad tadi dan itu memang sehingga kada. Coba di Quran adalah petunjuk apabila sudah corona sekian hukumnya kayak ini, makalan kan kada. Jadi itu memang harus ijtihad ngarannya tuh sampai saat ini. Nah, lalu kesimpulannya aja, dan ini bilang sepakat aja sudah, itulah artinya kebanyakan ulama nang secara resmi, itulah nang organisasi ulama seperti Majelis Ulama, seperti Menteri Agama dan lain-lain itu bukan hanya di Indonesia, seluruh dunia aja sudah. Itu sepakat saja sudah bahwa kewajiban baik nangaran fardu ain untuk sembahyang Jumat ataupun fardu kifayah untuk 5 waktu itu sudah boleh dipadahkan, jatuh gugur kewajiban, artinya kada wajib lagi. Artinya apa nah? Artinya kada berdosa lagi amun masjid ditutup baik 5 waktu ataupun sembahyang Jumat selama penyakit ini belum hilang lagi. Nang menentuakan kena pulang dari nang ahlinya juga nih sekarang sudah aman, sudah damai. Itu dari kalau secara dunia itu dari WHO lah ngarannya, tahu WHO ngarannya World Health Organization. Dari dasar-dasar nang itu tadilah ulama berijtihad, yaitu bahwa sudah kada wajib lagi gitu. Jadi sudah kita kada berdosa kayak itu, nak ada ke masjid 5 waktu kada berdosa, sakampungan kada ada saikong kada ada nang berdosanya lagi. Cuma silahkan aja di rumah masing-masing. Hari Jumat isok nih Jumat kalau lah kita kada lagi melaksanakan baik nang berdidikitan apalagi nang banyak berdosalah kada lagi karena sudah sudah apa artinya ya sudah ditetapkan tadi ampih wajib. Cuma misal pulang nah amunnya ada nang melaksanakan pang ya berdosa kadakah, pertanyaannya kayak itu. Jawabannya kada wajib bukan berarti haram, jangan salah paham juga pulang lah. Bilanya kada wajib bukan berarti haram. Bibinian wajib lah berjumat, jawabannya kada wajib pula. Seandainya nyompat berjumat sah kada? Sah kan kayak itu tak, cuma jangan dipandang haram kada sah, haram berdosa, nah itu kalabihan pulang ngarannya baulah hukum kada kayak itu. Ini sekadar memadahkan status wajibnya gugur, ampih wajib hilang berdosa sampai di situ aja.
Dan itulah tugas ulama, sampai di situ aja fatwanya. Atau ketika ditanyakan kepada ulama apakah saat ini masih wajib sampai yang Jumat, ujar ulama kada wajib lagi, hilang fardu ainnya. Apakah masih fardu kifayah sampai yang 5 waktu, jawabannya kada lagi, kada tentang dosanya lagi, selesai aja sudah. Itulah tugas ulama. Nang ini tadi hampir saduniaan kayak itu sepakat aja sudah ulama, seandainya salah pun mereka ya insya Allah tetap dapat 1 pahala. Walaupun ulun sendiri, secara pribadi ulun lebih cenderung bahwa ini insya Allah dapat 2 pahala. Menurut ulun gitu tuh, insya Allah 2 pahala. Masa emang saling banyakkan ulama ini masih tak salah aja lagi. Apalagi karena ada yang berbeda, ada bang memang oknum-oknum ulama yang berbeda pendapat, cuma kan ngaran oknum itu minoritas lah, masa minoritas nang bujur. Insya Allah ulun yakin mayoritas nang bujur kayak itu. Walaupun kayaknya ini untuk penentuannya Allah Ta'ala nang jadi hakim tuh, kita kada boleh memponis bahwa kita bujur tuh kada boleh. Yang cuman ini supaya disadari benar aja kayak itu tuh. Bahwa insya Allah ini kada tak salah, insya Allah ulama kada jauh daripada berdosa. Nah lalu kayaknya ada pertanyaan pulang nang diantara orang nang karas nih kayak itu. Kenapa aja maka di pasar kada ditutup? Sementara sampai yang Jumat kan wajib tadi tuh, maka dilarang pasar aja kada dilarang, dibiarkan aja orang berjualan. Ini permasalahannya fatwanya kan ada meminta tentang pasar itu dahulu telah. Ya kalau lah ulama tadi apakah berjumat itu masih wajib dalam keadaan kayak ini atau kada, jawabannya kada wajib lagi, kan selesai sudah. Pasar itu lain kisah, itu lain urusan kami, modelnya kayak itu dahulu supaya dipahami kayak itu. Ini kadang-kadang hendak menyalan, kenapa aja tuan guru kan masjid disuruh tutup, pasar kada disuruh tutup. Ini lain urusan kami itu. Karena pasar itu hukumnya fardu aina, fardu kifayah, kan lain kisah pulang itu kada ada sangkut paut lawan kami itu. Ini permasalahan hukum karena orang takutan bila inya kada ka masjid kalau berdosa sakampungan. Amunnya kada berjumat kalau kita jadi pasek, maka lebih 3 Jumat nang akan datang nah. Jadi di sini perlu kejelasan. Ada masalah yang hendak ke pasar kada ke pasar tuh kada disangkut paut lawan pasek kada pasek. Itu masalah bapak oleh belanja atau ada bapak oleh, itu aja masalahnya. Berdagang payu atau kada. Itu supaya jangan dicampur-campurakan. Lainnya kadang-kadang tuan guru nang bepandir nih orang awam asam masuk akal para sana. Ilah berarti salah sih dia tuh aturnya pasar dulu ditutup, jangan masjid. Ini lain kisah. Masa menutup pasar sangkut pautnya napa lawan tuan guru menutup pasar? Seorang kepala pasar kada, napa kada? Ini supaya paham nih lah ya, kalau kadang-kadang salah paham nah. Kias, jadi kalau di dalam usul fikih orang paham al qiyas ma al fariq batil, itu sederhananya kayak itu tuh usul fikihnya tuh, mengias sesuatu lawan nang kada ada sangkut pautnya itu batal kada sah, itu kias bohong karena itu kias palsu, kada kayak itu cara berpikir. Makanya tadi hendak jadi tadi ada nang fardu kifayah, ada nang fardu ain, apa hukumnya gugur sudah fardu kifayahnya, jadi artinya hampir berdosa. Bahkan sampai kepada tingkat tadi amunnya masih digawinya pang ya kada kawa memadahkan orang kada wajib tapi hendak menggawi, itu sarah orang aja lagi. Itu kalau secara hukum. Tetapi karena secara dari sisi nang lain karena memandang apakah itu menyebabkan bahaya di masyarakat amun kita biarkan. Nah di situ itu lain ulama, itu karena petugas aparat pemerintahan karena misalnya aja amunnya di situ masih dikarasi lalu berkumpulan lagi dan dikhawatirkan membahayakan, itu pasalnya sudah kada dipikir lagi, itu ke pasal peraturan pemerintah nomor 4 tahun berapa itu menghalang-halangi ngarannya pencegahan wabah, itu ada tuh pasalnya, tuh ada mengganggu masalah karantina, ada tuh pasalnya tuh, itu masuk ke situ aja sudah, itu urusan polisi lawan satpol PP. Jangan lagi tuan guru disuruh mahalau nang di masjid dan kada desa, itu lain urusan kami kayak itu supaya paham kan kayak itu tuh. Insyaallah kayak itu tuh. Jadi cuma amunnya kita nang secara dakwah lah pulang ini secara dakwah memang tinggal, makanya kata-katanya dihimbau lah supaya pertama atiullah dalil kita wa atiur rasul wa ulil amri minkum, taatilah ulil amri itu ada 2 tafsir. Ulil amri itu bisa memang pemerintah, presiden, gubernur, bupati dan lain-lain, entah masuk aja Kapolri, polisi dan seterusnya, itu pemerintah kita, legislatif, eksekutif, yudikatif. Dan bisa juga satu tafsir nang kedua ulama, ulil amri itu. Jadi bisa ulama bisa pemerintah. Sekarang sudah bergabung ulama lawan pemerintah sepakat aja sudah. Nah apalagi ulil amri nang mana lagi nang dicari?
Perintahnya atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Lalu ada kayaknya orang nang kada maasi, ini ulil amri juga lain kah? Kayak itu tuh, jadi jangan diturutin nang sudah majelis ulama secara resmi, pemerintah secara resmi, ya kalau lah turutilah nang itu. Nah ini himbauannya, himbauan aja bang, karena kenapa maka kata-katanya himbauan? Karena fatwa ulama itu di negara kita itu tidak berlaku sebagai hukum positif ngarannya kayak itu. Jadi sampai kepada himbauan benar aja, lain kan lawan undang-undang KUHP itu hukum positif kemarin sudah bila melanggar hukumannya sekian, belum melanggar. Ada ulama kan, ada ulamanya sekadar memadahkan hukum ijtihad ulama ada. Dan fungsinya sekadar sampai kepada himbauan. Hendak maasi, alhamdulillah kada maasi karena bertanggung jawab di hadapan Allah masing-masing aja sudah kayak itu lagi kita. Dan kita sekadar menyampaikan hukum, karena masalah di akhirat kayak apa itu urusan lawan Allah, di dunia kayak apa itu urusan lawan pemerintah, bukan lawan kita. Dan jadi ini mudah-mudahan adalah isok hari Jumat jangan ada lagi lah nang bakaras-karas dengan dalih apapun gitu. Tadi ini sudah ulil amri nang memerintah maasi-asi, dan ini kada termasuk di dalam hadis nang la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Ya memang ada hadisnya kada boleh taat lawan siapapun, termasuk lawan pemerintah, kalau lawan ulama, bila urusan maksiat. Ini bukan termasuk nang itu, ini kada maksiat. Jadi karena memang jakanya disuruh berjudi, disuruh berzina, disuruh merampok, nah itu ngaran maksiat. Ada ini kada, ini kita memadahkan bahwa berjumat sudah kewajibannya gugur, itu aja insyaallah kada bah. Kenapa? Nah karena kita ini menjaga secara umum.